Bubagrani leadership baino khwna 30 tarik September chini Tipra Mothani khwna 12 ghonta 6ta AM to 6ta PM jora chini strike tongnai. Chini o strike oboni bagwino sao chwng je chini Tiprasani survival ni bagwi, chini constitutional solution ni bagwi, je Greater Tipraland ni movement no teibo chwng karak khaiwi tisawi chwng central government no kaisa message rohornai obono je o hani indigenous borok rok, o hani Tiprasa rok chwng belai suppress khaiwi tongkha, belai depress khaiwi tongkha, chini kuno justice kwrwi kha. Ani bagwi chwng Greater Tipraland nangsogo, chwng central government no chwng message rohorna nai tongo je khwna jotono chwng Tiprasa rok je 12-13 lokho borok rok khwna jotono chini omono somorthon khainai chini drirho biswas tongo, ebong chwng teibo appeal khainai je jotono khwna chini o bondno jotono success khainani bagwi, karon mo sudu Tipra Mothani demand simi ya, mo wngkha chini future generation ni bagwi chwng emon ekta movement khaina thangwi tongo, mo ekdom peaceful strike tongnai khwna, kuno violence thangla, chwng oro jotono sai mano je chini already chini press meet o sai rijak kha, Kailabari ni gari chwng permit khainai, chini ambulance no chwng permit khainai, tai chini kwbangma dudh rok omo chwng permit khainai, but chini nasikmung obono je chwngni chini je kaisa chini demand je Greater Tipraland, tai chini o ha-o chwng joto bui bai tini jeta violence khaijak tongmani, jeta chini manthai tongmani hoite chwng tini kuno maya wngwi tongo, oboroni against no khwnani je o movement o strike chwng khaina thangwi tong, mo wngkha Sadhupara point, chini mo national highway o chwng khwna morning ekdom 6ta, mane 6ta ono chwng khwna oro block strike ni chini oro picketing suru wngnai. Ar tini chwng oro prai near about 500 jona borok chwng tini o jaga phai thupainai already chini borok phai tongo, tabuk aswk se phai tongo, chwng oro thunai khwna phungo kheno oro chwng picketing suru wngwi thangnai. Tabuk to chwng preparation ni bagwi se oro phailaimani. MLA Biswajit Koloi tongo, MLA chini Swapna Debbarma tongo, tai chini senior Mothani leader bo tongo, ex CM tongo, jodi chini, tai chini youth ni Suraj Chong, abo chini tai oro bo Jiten Chong, joto tongbai Bwrwi Motha, youth, Tipra Motha. Agini saklaijak khwna 38 September, 30 tarik September. Tiprasani thinangni thangnani lama kaisano tabuk Tipra hasteni jotto beremni Tiprasarokno uansugo. Ha khagwi naimaya khai separate Tiprasani bagwi 80%, 90% Tiprasa majority percentage kaisa ha khagwi naimaya khai chwng tei thangna lama kwrwi. Bono sannani twiwi khwna chwng 12 ghontani ADC area strike nunglaikha, abo naina bagwi phaio. Kha khaio khwna haste rwgwi 26, 27 ba 28 point o Bisramganj, Chandra Sadhupara, Hejamara, Poddobil, Basaibari, Teliamura, Mungiakami, amtwi khe yango Omorpur Road, Korbuk, Sabrum, Kanchanpur, Pesarthol, nini Koilasohorni Demdum, amtwi hai Komolpur, amtwi hai 26ta 27ta jagao chini bororok khatung khajakhai bubagra kok kwcharkha, obono norok Tipra Mothani TMP ni hwnwi ta uansukdi, obo Tiprasani thangnani dabi hwnwi uansugwi khwna Greater Tipraland no support khlaiwi 12 ghontani kwchang kwchang khai ADC area bon khlaidi hwnwi kobongma bai tabuk nai naimani Tipra haste rwgwi jotto jagao no kaham preparation wngwi tongo, kha khaio khwna success wngnai, chwng oro tongnai Chandra Sadhupara o bridge gana o. Aswk. Hambai, naitongnai joto takhuk tei bukhuk songno hamjakma tei choban chibai yapharo. Tini oro phaima khe khwna chini 30 tarik khwna bon tongo. Tamni hwnmale abo Greater Tipraland ni bagwi bubagrani bisingtwi khe o bon kobokjak. O bon kobokjak tini oro bo piyot rok tongnai, 300-400 jona rok oro tongnai. Khwna 6ta o no arambo wngkhanai oro borok picketing tonglainai. Chini bwrwi rok, ang bishes khai bwrwi rokno kisa kobong narwk sinai. Chini TWF tei bwrwi rok joto bukhuk songno ang kobong narwgo. Khwna risani twiwi jotono nongkhorlai khe chao. Goisami tangwi twi nongkhor laikhe chao himale chini 140 number raja ni bihik Sengthoma bo rwsami twiwi nai juddo o ongkhormani. O rwsami twiwi juddo o nongkhorwi bo juddo joi wngmarok o itihas rok tongo. Khwna bo chini obo bo juddo haino tamni hinkhe andolon. O andolono bo chwng Sengthoma, chini Maharani Sengthomano rwgwino, uansugwino, o itihasno nasigwino chwngbo o andolono chwng nongkhorlainai. Tamni himale obo bo chwng joi wngnani nango. Obo o joi wngkha chwng next generation ni bagwi. Obo alada rajyo wngkhebo 2 ebong 3 dara je Songbidan mutabek, Songbidanni 2 3 dara obo alada rajyo wngkhebo Greater Tipraland manani nango. Aboni bagwi joto bwrwi bukhuksong rwsami twiwi nai o andolono nongkhor di hinwi nai joto bukhuksongno kobongmung narwgo, norok rwsami twi nongkhorlai di. Hambai, chini media takhukno. Chwng oro kuthumlaimani main chini purpose wngkha chini khwna 30 tarik September 2023, chini je Tipra Motha bai eba chini bubagrani bisingtwi je ringjak je 12 ghonta ni bon khwna 6ta ni simi sarikni 6ta jora wngnai. Aboni bagwi chwng o jagao chini National Highway Assam Agartala road, chwng tabuk thik Champaknagar khe sakatrop Chandra Sadhu bridge o chwng tabuk o jagao bachalaijak. Main purpose wngkha chwng oro tini horo chwng jato hachal hachalni borok o jaga kuthumwi chwng khwna thik chini gorini 6ta tamkha kheno chini o je National Highway no chwng blockade khai rwnai, jehetu chini bo ADC area o khopjago. Hwnkhe aboni bagwi o jaga chwng joto gathering laijak. Tabuk chwng o jagao motamuti yang yang phano chwng yang yang ni joto, bises khlainai yang Jompui side ni, yang Mandai side ni, tai Khumulwng side ni, chwng kisu kisu borok o jaga kuthum laijak, prai 500 600 hai borok. Hwnkhe chwng khwnao o jagao chini target tongo prai 10,000 borok o jagao chini khwnani bon no success khlainani bagwi, othoba chini o bon ni bisingtwi chini je central government khaio, chini je ideology, chini je core ideology, je Greater Tipraland a demand no chwng jesa khe phano adai khlainai, tai abono chwng somorthon khlaio, tai chwng obo nango hwnwi chini joto borok khwnao o jagao 10,000 chwng target khlai tongo, 10,000 ni lai mano. O jagao chwng borokno bahai khe chwng lamsoknai, borokni gari gura bahai khe tonnai, borokno chwng kisa misa light tipini bebosta bahai khlainai, borokno twi rok khanani, borokno medical tedical rokni bagwi everything chini arrangement khlainani bagwi chwng o jaga tini horo, horo night hold khlainai. Tai chwng khwnani program chwng 6ta tamkha khe chwng chini slogan bai khe chwng chini route o chwng blockade khlainai, tai chini o area ni joto chini ADC area khwna chwng peacefully bai chwng khlainai, kunu chini o jaga o kunu violence chwng khlainani riglak, aboni bagwi chwng o jaga volunteer rok chwng tini o jaga phailaijak, tei o amchaini joto office rok to chwng khwna o norokni bisingtwi bo chwng daknai je chwng request khlainai khwna chini je ADC area ni je school othoba chini office rok tongo, abo jate khwna bondo tongwi nai, chini bondo joto manwi nang thung hwnwi chwng hasteni joto rokno tei o amchaini lukurokno koimung narwk.